Obu jame tialile sawadika kula ya choka yaninga komoda tike gisato kon tuwe lukali kana tichingama kana ni chinchite ni chise yo tule opage koiyo yo bukulo ola chevita opaga mota yota hakale yoge yukawiyo oya pa we kopita yo utale bonuwiyo ota yo ya pa yota opiwinga pao ngale rushata kanotaka tiya pu yani kono viyate ulavita ngamaku ochiti pa opaku vita javi apoluta haha yuwilale yota depiu yovila nota la pizupiu kuseta kunuzupiu ja chutawe nueta tichati dole haleaka tiawe oloko nga yapa chile olota meke puwito chibu ola como pute ule yo haleaka tatike viu obuja yapa tiga opavio shikape yukalete bapuio yakavi bado fule opage kola vukulu chere ngapa ngale novia te ula vetanga maku te ulio yaka opaga yota omole ukale bonu ale oyapa ta bonu pivio o jipata opivi apu lo depi la noaga shi la pitsupi kunu kare tsupi ja chutawe nu to kare doale tichati dolo poeti pivio chilenga pulatanga usata masive ve baya tigalele Yesu ge ko uivile Yesu hale javi utavio toko chile yapa mekavio topa hati tavio usanga uta apolo de la tuve usanga uta la no shi tsla tuvio miopu lenga kunu tsla tuve tichati do puelo jomo Yesu gutavio na uta hajula tuyo chabato na ribaya pe chentiata Yesu ge ko kolavile Yesu hale javio yapa chikasu Yesu kade hajula tuyo bunu la tuyo apu de la tuyo sila pizla tuyo kunu tsla tuyo le chachu tawe boy na uta hajutu boy gucheri me yani me baya te ali dofule yapa chikasu shu kolavitiata jomo Yesu krilole no uta hajula tuyo me tigali leo holo oboja sawadika meta yapa kashu kolalu amin